Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 651. Aji laga povitro kitab puribole tu Isaiah laga kitab, chapters 23 through 27. Isaiah chapter 23. Phoenicia nimite ekta khobor. Tyre laga ojon, hala kuribi, apuni khan Tarshish laga pani jahaz khan. Kile koile etu bia hoi kene ase, etu pura tate ghor nai, khusibole rasta nai. Kittim jaga pura etu taikhan ke dikhaise. Chup hobi, apuni khan samundar majo te thakia khan. Apuni jun ke Sidon laga mahajan khan, jun khan samundar par kuri phorta kurise, aru bisi pani khan pura Sihor laga Pishon nodi laga dhan katia, tai laga tax ase, aru tai desh khan laga bazar ase. Apuni sorom hobi, O Sidon, kile koile samundar janai dise, matlab samundar laga takot koise. Ami bikhabole nohoi, bacha jonom dibole bi nohoi, ami jawan manu khan ke palibole bi nohoi, chukuri khan ke dangor kuribole bi nohoi. Jinika Egypt laga khobor huni kene hoise, enika taikhan Tyre laga khobor pai kene bisi bikhabo. Apuni khan par hoi kene Tarshish te jabi. Hala kuribi, apuni khan samundar majo te thakia khan. Etu apuni khan laga khushi hua town khan ase, jun khan laga purana saman khan poila din khan laga ase. Tai laga nijor theng khan olop thakibo nimite dur te lui jabo. Kun Tyre ulta etu samjaise, utu raja dubi thakia town. Jun khan laga mahajan khan neta khan ase, jun khan laga bikiri kuria manu khan etu prithibi laga sonman thakia manu khan ase. Sipoi khan laga utu malik etu bhabona kurise, sob sonman laga phutani ke thaki kuribole, aro etu prithibi laga sob sonman thakia manu khan ke khin kuribole. Ekta nodi nisina apuni jaga pura par hobi, O Tarshish laga chukuri, tate takot nathakia hoise. Tai samundar opor te nijor hat lamba kurise, tai desh khan ke hilaise. Utu malik mahajan town ulta koise, etu laga mosto ghor khan bia kuribole. Aro tai koise, apuni aro ketia bi khushi nahobo. O, apuni chukuri ke diktar dise. Sidon laga chukuri uthibi, par kuri kene Kittim te jabi. Tate bi apuni aram napabo. Chaldea jati laga jaga sabi. Etu manu khan thakia nai, Assyria jati khan etu ke bisari kene batok, takhan nimite jun khan suka jungle te thaki ase. Takhan etu laga ucha ghor khan opor te rakhise. Takhan etu laga raja ghor khan uthaise aro tai etu bia kurise. Hala kuribi apuni khan Tarshish laga pani jahaz khan. Kile koile apuni khan laga takot bia hoise. Aro utu din enika hobo, 70 sal Tyre bi, Tyre ke pahoribo. Ekta raja laga din khan hisab te 70 sal khotom hua piche, Tyre ekta rendi nisina gana kuribo. Ekta harp baja lobi, town te birabi, apuni rendi ke pahorise, mitha gana kuribi, bisi gana khan kuribi. Tetia apuni ke mon te kuribo paribo. 70 sal khan khotom hua piche enika hobo. Utu malik Tyre ke log kuribo aro tai nije ke hajira di dibo aro etu prithibi te thakia sob desh khan logote rendi baji kuribo. Aro tai laga bikiri kuria saman aro tai laga hajira utu malik nimite pobitro hobo. Etu dam thakia nahobo, joma bi nakuribo. Kile koile tai laga bikiri kuria saman tai khan nimite hobo, jun utu malik osor te thaki ase, thik pura khabole aro bhal kapur nimite. Isaiah chapter 24. Utu malik etu prithibi ke sajai dibo. Sabi, utu malik etu prithibi khali kuri dibo, aro etu ke bia kuribo, aro etu ke opor niche kuri dibo, aro yate thakia khan ke bahar te khitai dibo. Aro enika hobo, jinika manu khan logote, enika hobo pujari logote, jinika nokor logote, enika hobo malik logote, jinika nokorni logote, enika hobo malikini logote, jinika kinia manu logote, enika hobo bikiri manu logote, Jinika baki lua logote inika hobo baki dia logote. Jinika interest pura lua logote inika hobo interest pura taike dia logote. Utu jaga ekdom khali hobo, jinika ekdom bia. Kile koile utu malik itu kotha koise. Itu prithibi mon dukh kuribo aru sukha hobo. Prithibi komjor hobo aru sukha hobo. Itu prithibi laga phutani manu komjor hobo. Itu prithibi bi takhan thakia pura moila hoise. Kile koile takhan niyom khan te galti kurise, kanun ke bodoli kurise. Hodai nimite milai kene rakhia kotha bhangaise. Itu nimite kali itu prithibi ke khaise, aru takhan jun tate thaki ase khali hoise. Itu nimite itu prithibi te thakia khan ke julaise, aru komti manu khan bachise. Notun modu mon dukh kuri ase, angur ghas komjor hoise, sob mon khushi kuria mon dukh kuri ase. Khushi laga bacha khan bon hoise, takhan laga awaz jun khushi kure khotom hoise. Harp baja laga khushi bon hoise. Takhan modu nakhabo ekta gana logote. Bisi nisa takhan nimite tita hobo, jun itu khabo. Bujibo naparia laga town bhangai kene giraise, sob ghor bon hoise, titia kun manu bi bithor te ahibo naparibo. Rasta khan te modu nimite kandi ase, sob khushi andhar hoise, utu jaga laga khushi jaise. Utu town ke khali charise aru gate ke mari kene bia kurise. Jetia manu khan majo te utu jaga te enika hobo, enika lagibo, jinika olive ghas ke hilaise, aru angur khan sapha kurise modu kuria piche. Takhan hala kuribo, takhan utu malik laga raja takot nimite gana kuribo, takhan samundar pura jor pura hala kuribo. Ji nimite apuni khan jui bhitor pura utu malik ke sonman kuri ase. Matlab, samundar majo desh khan pura Israel laga Ishwar, utu malik laga naam ke. Prithibi laga kinar pura ami khan gana khan hunise, matlab, hosa te thakia laga sonman. Hoile bi ami koise, ami laga komjor, ami laga komjor. Ami nimite bhoi ase. Dhukka baji kuria khan dhukka baji kurise, hoi. Dhukka baji kuria khan bisi dhukka baji kurise. Bhoi aru chinta aru phan apuni opor te ase, o prithibi te thakia khan. Aru enika hobo, tai jun bhoi lage awaz pura polabo, chinta te giribo. Aru tai jun chinta majo pura ulai kena ahibo, phan te phasibo. Kile koile opor pura khirki khan khulise, aru prithibi laga niche khan hilaise. Prithibi ke pura bhangai kena giraise. Prithibi sapha pura milise, prithibi bisi hilise. Prithibi nisa lagia nisina agi aru bichi hilibo, aru ekta chutu ghor nisina hatai dibo. Aru etu laga galti etu opor te bisi hobo. Aru etu giribo, aru ketia bi nauthibo. Aru utu din enika hobo, utu malik opor khan laga sipoi khan ke sajai dibo, jun khan opor te ase, aru prithibi laga raja khan ke prithibi te. Aru takhan ke eke logote joma kuribo, jinika jail te rakhia khan ke chenda te joma kure, aru takhan ke jail te bon kuribo, aru bisi din piche takhan ke lock kuribo. Jinika jail te rakhia khan ke chenda te joma kure, aru takhan ke jail te bon kuribo, aru bisi din piche takhan ke lock kuribo. Titia chand ulta pulta hobo, aru suraj sorom lagibo, jitia utu malik Zion pahar te chulabo, aru Jerusalem te, aru tai laga purana khan osor te sonman pura. Isaiah chapter 25. Nam ucha laga ekta gana. O Malik, apuni ase ami laga Ishwar, ami apuni ke dangor kuribo, ami apuni laga nam ucha kuribo. Kile koile apuni asurit saman khan kurise, apuni samjhai dia khan poila pura biswasi aru hosa ase. Kile koile apuni ekta town ke ekta moila banaise. Ekta bera thakia town ke ekta bia nachinia manu khan laga ekta raja ghor ke town hobo dia nai. Etu ke ketia bi nabanabo. Etu nimite mosto manu khan apuni ke sonman kuribo. Bhoi lagia desh khan laga town apuni ke bhoi kuribo. Kile koile apuni dukhia laga ekta takot ase, diktar te durkar lagia laga ekta takot. Hawa pani te ekta thakia jaga, gorom te ekta chaya. Kunba laga khung te bera ke maria ekta jor hawa nishina, apuni nachania manu khan laga hala niche anibo, ekta suka jaga te gorom nishina. Motlob, gorom te ekta badal laga chaya, bhoi dikhabole laga ghas khuri ke niche anibo. Ishwar ekta bahar te tiyari kurise. Aru etu bahar te sipoi khan laga utu malik sob manu khan nimite mosto saman khan laga ekta party kuribo. Bera khan opor te modu laga party, mongso phorta mosto saman khan laga, bera khan opor te bhal modu laga. Aru etu bahar te tai sob manu khan laga mukh opor te rakhia porda khotom kuri dibo, aru utu porda ji sob desh khan opor te bichai kini rakhise. Aru etu bahar te tai sob manu khan laga mukh opor te rakhia porda khotom kuri dibo. Tai chiti kini muria ke khai dibo. Aru utu malik Ishwar sob laga mukh pura suku pani khan musibo. Aru pura prithibi pura tai laga manu khan ke gali dia tai loi lobo. Kile koile utu malik etu koise. Aru utu din enika kobo, "Lo, etu ase ami khan laga Ishwar. Ami khan tai nimite rukhise, aru tai ami khan ke bachabo. Etu ase utu malik, ami khan tai nimite rukhise. Ami khan bhal lagibo, aru tai pap pura bachai dia nimite khushi hobo." Ishwar Moab ke sajai dibo. Kile koile etu bahar te utu malik laga hat thakibo. Aru Moab tai niche kuchibo. Motlob, jinika suka ghas ke moila bahar nimite niche kuchai thake. Aru tai nijer hat khan ulai kini tai khan majo te maribo. Jinika tai jon pani khile thake, pani khilibo nimite nijer hat khan mari thake. Aru tai tai khan laga phutani, tai khan laga hat khan laga saman khan logote niche anibo. Aru apuni laga bera khan laga mosto ucha ghor khan ke tai niche anibo, niche rakhibo, aru mati te anibo, motlob, bhalu te. Isaiah chapter 26. Ishwar tai laga manu khan ke chitibo dibo. Utu din Judah laga jaga te etu gana kuribo. Ami khan logote ekta mosto town ase. Bera khan aru lorai laga bera khan nimite Ishwar pap pura bachai dia rakhibo. Apuni khan gate khan khulibi, titia hosa te thakia desh jun hosa te ase, bhitor te ghusibo. Apuni tai ke thik pura shanti te rakhibo, jun laga bhabona apuni opor te rukhi kini ase. Kile koile tai apuni ke biswas kurise. Apuni khan hodai nimite utu malik ke biswas kuribi. Kile koile utu malik Jehovah bhitor te hodai thakia takot ase. The ground, he bringeth it even to the dust. Kile koile tai takhan ke niche ani jun opor te thaki ase, phutani town ke tai etu ke niche kure, tai etu ke niche kure, motlob mati te, tai etu ke balu te ane, theng etu ke khuchiai kini niche kuribo. Motlob dukhia laga theng khan te aru durkar laga siri khan te. Hosa te thakia laga rasta sita ase apuni. Sob pura hosa te thakia, hosa te thakia laga rasta ke ojon kure. Hoi, apuni laga faisla khan laga rasta te, O Malik, ami khan apuni nimite rukhise. Ami khan laga atma bhal lage apuni laga naam aru apuni ke mon di kuria. Rati te ami laga atma pura ami apuni ke bhal lagise. Hoi, ami bhitor te thakia ami laga atma pura ami apuni ke joldi bisaribo. Kile koile, jitia apuni laga faisla khan prithibi te ase, etu prithibi te thakia khan hosa te thakibole hikibo. Bia ke morom dikhaile bi, titia bi tai hosa te thakibole nahikibo. Sita laga jaga te tai misa pura chulabo, aru utu Malik laga raja takot ke nasabo. Malik jitia apuni laga hat khan opor te uthise, tai khan nathikibo, hoile bi tai khan dikhibo, Aru takhan manu khan ke suku julia nimite sorom lagibo. Hoi, nijor dusman khan laga jui takhan ke khai dibo. Malik, apuni ami khan nimite shanti pobitro kuribo. Kele koile, apuni bi ami khan bhitor te ami khan laga sob kam khan kurise. O Malik, ami khan laga Ishwar, apuni logote dusra malik khan ami khan opor te chulaise. Hoile bi, khali apuni pora ami khan apuni laga naam kobo. Takhan murise, takhan jinda nahobo. Takhan khotom hoise, takhan nauthibo. Etu nimite apuni log kurise aru takhan ke khotom kurise, aru takhan laga sob bhabna khotom hobo dise. Apuni utu desh dangor kurise, O Malik. Apuni utu desh dangor kurise, apuni laga sonman hoise. Apuni etu ke prithibi laga pura khotom tok hataise. Malik, diktar te takhan apuni ke log kurise. Takhan ekta prarthana ulaise, jitia apuni laga mar takhan opor te asile. Jinika ekta maiki bacha bukhise, jun laga ulabole homoi usor ahise, bikhai kene ase, aru tai bikhai kene hala kore. Enika ami khan apuni opor te, usor te ase, O Malik. Ami khan bacha bukhi kene asile, aru ami khan bikhai kene asile, aru ami khan lagise. Jinika etu hawa ulaise, ami khan prithibi te eku bachabole kam kuria nai. Etu prithibi te thakia khan bi giria nai. Apuni laga muria manu khan jinda hobo. Ami laga muria gao logote takhan uthibo. Uthibi aru gana kuribi. Apuni khan jun khan balu te thaki ase. Kele koile apuni laga phijor pani pata khan laga phijor pani nisina ase. Aru prithibi muria ke ulai kena phelabo. Faisla aru milia. Ahibi ami laga manu khan, apuni ami laga kamra khan te ghusibi, aru apuni piche apuni laga dorja khan bon kuribi. Niche ke lukabi, jinika utu olop homoi nimite ase, jimon tok khin lagia par nahobo. Kele koile sabi, utu Malik tai laga jaga pora ulai kena ahise. Etu prithibi te thakia khan ke sajai dibole, takhan laga galti nimite. Prithibi bi tai laga khun khulibo aru tai ke murai dia ke aru nalukabo. Isaiah chapter 27. Utu din, utu Malik tai laga bikabole aru dangor aru mostu dao pora kuchabole sap Leviathan ke sajai dibo. Matlab, utu tera sap Leviathan ke aru tai utu dragon juntu ke murabo, jun samundar te ase. Utu din apuni khan tai usor te gana kuribi, lal mutu laga ekta angur bagan. Ami utu Malik etu sa lua kure. Ami sob homoi etu te pani dibo. Hobo pare kunba etu ke jokhom kuribo, ami etu ke rati aru din sa lua kuribo. Ami bhitor te khung nai. Kun lorai te ami ulta katta ghas aru katta khan rakhibo? Ami etu khan pura par hobo. Ami etu khan eke logote chulabo. Nahoile tai laga ami laga takot thuribo dibi. Titia tai ami logote shanti banabo. Aru tai ami logote shanti hobo. Tai takhan ke bichon thuribo dibo, jun Jacob pura ahibo. Israel bhal hobo aru guti thuribo aru prithibi ke guti pura bhorta kuribo. Tai marise tai ke, tai utu khan ke marise, jun tai ke marise. Nahoile tai pura takhan ke utu hisab te muraise, jun ke tai pura muraise. Hisab kurile, jitia utu itu ulai kena maribo, apuni itu logote jhagara kuribo. Purab hawa laga din te tai nijor bia hawa rukhai kene rakhise. Itu nimite enika pura Jacob laga galti hatai dibo. Aro tai laga pap hatai dibo nimite. Itu ase sob guti, jitia tai sob puja laga jaga laga pathor khan, buka pathor khan nisina bhangai kene tukra kuribo. Puja jungle khan aro murti khan khara nahobo. Titia bi bera thakia town khali thakibo. Aro thakia khan chari dibo aro suka jungle nisina charibo. Tate guru bacha khabo aro tate tai ghumabo aro tate laga khuri ghas khan khabo. Jetia tate laga ghas khuri khan sukabo, etu khan bhangai dibo. Maiki khan ahibo aro etu khan ke jui te rakhibo. Kile koile etu bujibo na paria ekta manu khan ase. Etu nimite tai jun tai khan ke banaise, tai khan opor te morom nalagibo, aro tai jun tai khan ke tiyari kurise, tai khan ke bhal nalagibo. Aro utu din enika hobo, utu Malik Egypt laga pani dhara pura maribo, aro apuni khan ekjon ekjon ghuri kene joma hobo. O apuni khan Israel laga bacha khan. Aro utu din enika hobo, dangor basti bachabo, aro tai khan ahibo, jun khan Assyria laga jaga te khotom hobole tiyari ase, aro Egypt jaga pura khitai dia khan. Aro utu Malik ke Jerusalem te pobitro pahar te puja kuribo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro pobitro atma he apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.